單 single, odd, weak, only, alone, 单的反义詞是雙單的意思是獨自一個，不跟其他的合在一起的。It means alone, not together with others. 他未婚，目前單身。他未婚，目前單身。他未婚，目前單身。She is not married and is currently single. 單的意思是微弱，能量很小，微薄，分量輕，數量少。It means weak, having very little energy. Thin, light, few in quantity. 天氣冷了，你穿得如此單薄，小心着涼。天氣冷了，你穿得如此單薄，小心着涼。天氣冷了，你穿得如此單薄，小心着涼。It's getting cold, and you're dressed so lightly. Be careful not to catch a cold. 我們勢單力薄，無法與他們相比。我們勢單力薄，無法與他們相比。我們勢單力薄，無法與他們相比。We are outnumbered and outgunned and cannot compare with them. 單的意思是指事物結構不複雜，容易理解。It means that the structure of something is not complicated, and it is easy to understand. 考試題目非常簡單，我全部都答對了。考試題目非常簡單，我全部都答對了。考試題目非常簡單，我全部都答對了。The exam questions were very simple, and I answered them all correctly. 單，一種用於床上用品的單層大尺寸布料。It means a single layer, large-sized fabric used for bedding. 床單主要用於保護床墊。床單主要用於保護床墊。床單主要用於保護床墊。Bed sheets are primarily used to protect mattresses. 單的意思是分条分項記載事物的紙片，例如賬單、名單。It means a piece of paper that records things in bullet points or lists. For example, bill, list. 他把所有賬單都留作記錄。他把所有賬單都留作記錄。他把所有賬單都留作記錄。He kept all the bills for his records. 單的意思是只有一層。It means that there is only one layer. 這是一棟單層的房屋。這是一棟單層的房屋。這是一棟單層的房屋。This is a single-story house. 單的意思是指奇數的。It means odd number. 1、3、5、7、9是單數，2、4、6、8、10是雙數。1、3、5、7、9是單數，2、4、6、8、10是雙數。1、3、5、7、9是單數，2、4、6、8、10是雙數。1, 3, 5, 7, 9 are odd numbers. 2, 4, 6, 8, 10 are even numbers. 單的意思是相當於指僅。It means only or merely.
暫且不談其他事，單說這件事，你會如何處理？暫且不談其他事，單說這件事，你會如何處理？暫且不談其他事，單說這件事，你會如何處理？ Putting everything else aside, just focusing on this specific issue, how would you handle it? 做事單憑熱情是不可能完成的，還要加上努力。做事單憑熱情是不可能完成的，還要加上努力。做事單憑熱情是不可能完成的，還要加上努力。Enthusiasm alone is not enough to accomplish anything, you also need to put in the effort. 单純，单純。Simple. 单純。单純的近義詞是純潔，純潔。單純的近義詞是純真，純真。單純的近義詞是純粹，純粹。單純的近義詞是簡單，簡單。單純的反義詞是複雜，複雜。單純的反義詞是繁瑣，繁瑣。單純的意思是簡單，不複雜。It means simple and uncomplicated. 這件事其實很單純，別想得太複雜。這件事其實很單純，別想得太複雜。這件事其實很單純，別想得太複雜。This matter is actually very simple. Don't overcomplicate it. 我認為這件事並不單純，肯定還有其他的因素在內。我認為這件事並不單純，肯定還有其他的因素在內。我認為這件事並不單純，肯定還有其他的因素在內。I believe this matter is not simple. There must be other factors involved. 單純的意思是單一，只有一種類型的。It means single, of only one type. 不能單純注重學習，也要注重道德品格的培養。不能單純注重學習，也要注重道德品格的培養。不能單純注重學習，也要注重道德品格的培養。We should not only focus on academic studies, but also on cultivating moral character. 單調，單調。Monotonous. Dull. 單調。單調的近義詞是乏味，乏味。單調的近義詞是無趣，無趣。單調的近義詞是枯燥，枯燥。單調的反義詞是豐富，豐富。單調的意思是簡單、重複而缺乏變化，形容某事物簡單呆板、乏味無趣。It means simple, repetitive, and lacking in variety. It is used to describe something as simple, dull, and uninteresting. 這個設計色彩單調，缺乏創意。這個設計色彩單調，缺乏創意。這個設計色彩單調，缺乏創意。This design is monotonous in color and lacks creativity.
單調乏味的演講總是讓人昏昏欲睡。單調乏味的演講總是讓人昏昏欲睡。單調乏味的演講總是讓人昏昏欲睡。A monotonous and boring speech always makes people drowsy. 單調的生活太無聊了。單調的生活太無聊了。單調的生活太無聊了。My life is so monotonous and boring. 單獨，單獨。Alone. 單獨。單獨的近義詞是獨自，獨自。單獨的反義詞是結伴，結伴。單獨的意思是不跟其他的合在一起，單一個的。It means not to be combined with others, to be alone. 我想單獨和你談談。我想單獨和你談談。我想單獨和你談談。I'd like to talk to you alone. 你不應該把孩子單獨留在家裡。你不應該把孩子單獨留在家裡。你不應該把孩子單獨留在家裡。You should not leave your child alone at home. 他單獨一人執行這項任務。他單獨一人執行這項任務。他單獨一人執行這項任務。He carried out the mission alone. 淡，淡。Tasteless. Light in color. Weak. 淡。淡的近義詞是淺，淺。淡的近義詞是薄，薄。淡的近義詞是輕，輕。淡的反義詞是濃，濃。淡的反義詞是鹹，鹹。淡的意思是味道不濃。It means that the flavor is not strong. 這杯飲料有淡淡的酒味。這杯飲料有淡淡的酒味。這杯飲料有淡淡的酒味。This drink has a slight alcoholic flavor. 淡的意思是不鹹。It means not salty. 這湯味道很淡，你是不是忘了加鹽？這湯味道很淡，你是不是忘了加鹽？這湯味道很淡，你是不是忘了加鹽？ The soup tastes bland. Did you forget to add salt? 淡的意思是指感情不深厚，興趣不熱心。It means that one's feelings are not deep, and one's interest is not enthusiastic. 他從小缺乏父母的愛，對家庭觀念很淡。他從小缺乏父母的愛，對家庭觀念很淡。他從小缺乏父母的愛，對家庭觀念很淡。He lacked parental love from a young age and has a weak sense of family. 淡的意思是指顏色淺，不鮮豔。It means light in color, not bright. 這個顏色太淡了，我更喜歡深色。這個顏色太淡了，我更喜歡深色。這個顏色太淡了，
我更喜歡深色。This color is too light, I prefer a darker color. 淡的意思是指生意少，不興隆。It means that business is slow, not thriving. 現在是淡季，生意非常糟糕。現在是淡季，生意非常糟糕。現在是淡季，生意非常糟糕。It's the off-season now, and business is terrible. 淡的意思是指內容枯燥乏味，缺乏特色。It refers to content that is dull, boring, and lacks distinctive features. 他的演講內容平淡無味，沒有特色。他的演講內容平淡無味，沒有特色。他的演講內容平淡無味，沒有特色。Her speech was bland and uninteresting, lacking any distinctive features. 謝謝觀看。